C'est une petite cabane accrochée à la colline. On y vient à pied. On ne frappe pas. Il n'y a plus de porte depuis des années. On se retrouve là, près d'un vieil amandier qui gémit parfois, mais fleurit encore à chaque printemps. 4 murs de pierre défiant le temps. Un toit, ciel bleu le jour et voûte étoilée la nuit. 2 fenestrons pour faire chanter la brise qui passe en coup de vent. Et une grosse poutre maîtresse, toujours en place, pour nous rappeler que le lieu, avant d'être déserté, était autrefois abri pour les hommes de la terre, le cheval et les outils, mais aussi pour un beau feu de bois, magnifique feu de joie. Peut-être une fois la vigne vendangée, l'esprit du vin dans les verres, une bonne odeur de grillade dans l'air, quelques notes de musique s'échappant de la petite cabane pour aller se perdre dans le bleu de la nuit. Dans le bleu de la nuit, je me suis perdue, moi aussi. Paupières closes, je retourne sur la colline. Je ne marche pas, je flotte, légère comme une plume. La brise me prend sous son aile, vers la lumière là-bas, lumière tremblotante qui dessine de grandes ombres sur les murs de pierre d'une cabane qui a retrouvé son toit, sa porte, sa vie d'autrefois. Ils sont tous là, rassemblés, visage inconnu et pourtant familier, pour faire la soulenque, fêter la fin des vendanges, la récolte rentrée, bien à l'abri dans les cuves. Fin des regards inquiets, scrutant le ciel et ses caprices. Fin d'un travail pénible sous le soleil brûlant, dans le froid matinal où les corps engourdis frissonnent. Mais aussi fin d'un travail d'équipe, la colle où l'on rit, où l'on chante, de ces journées en plein air partagées, beauté d'un soleil levant, grain de muscat frais de la nuit, cueilli sur la souche qui éclate en bouche, enveloppé de sommeil. Je vois, entends, ressens avec le cœur et l'âme, sensible aux images d'une soirée joyeuse. Lumière accueillante d'un feu de bois, rires enfantins, musique des voix, fragments de scène où s'invitent en toute liberté mes propres souvenirs, chaleur humaine qui me touche profondément, délicieusement. Une silhouette d'homme
s'agite près du feu. Le bois des souches claque dans les flammes et des bouquets d'étincelles espiègles montent dans la cheminée comme de petites âmes lumineuses pressées de rejoindre l'éternité. Beauté du feu qui danse, dessine des ombres mouvantes, colore les visages, même les plus pâles. Chaleur d'un feu de bois, ambiance de fête déjà. Ce feu crépitant illumine l'espace. Il me fascine, me met en joie. Comme ces phrases en patois, ce langage si imagé, compris sans l'avoir appris. Des femmes s'affairent autour de la table précaire. Visage maternel, mains à droite, garnissant les assiettes de charcuterie maison. Ici, bocal d'olives vertes au bon goût de fenouil. Là, gros pain à la mie bien levé. Ce pain que l'on coupe en tranches épaisses, après avoir fait sur la croûte craquante le signe de la croix avec la pointe du couteau. Rituel maintes fois vu et exécuté solennellement par la main de mon père et qui donnait au pain toute sa dimension spirituelle. Pain sacré qu'il ne fallait jamais jeter, mais honorer. Omniprésence du feu, il est le cœur flamboyant de la cabane, tous les cœurs palpitants réunis, foyer du lieu, lumière chaleureuse du rêve. Les pommes de terre, cuites dans la cendre, sautent de main en main jusque dans les assiettes. La saucisse et les croustilloux colorés par la braise dégagent cette bonne odeur de grillade qui fait saliver. Je connais cette odeur alléchante et salive moi aussi. Yeux pétillants de plaisir, petits et grands savourent chaque bouchée et se lèchent les doigts. Le vin, fruit du soleil et de la sueur des hommes, coule dans les verres, abreuve les gosiers toujours secs. Les voir tous se régaler ainsi me donne des envies de grillade, de lard fondant, de vin réjouissant le palais. Les langues se délient pour parler des joies et des peines de la vie, rapporter aussi les derniers ragots du village. On m'a dit, il paraît que, soi-disant, surtout, ne pas l'ébruiter, cette nouvelle que tout le monde sait ou saura très vite. On rit, on parle fort, on chante, on est bien dans la chaleur du feu, ensemble. Pommettes rouges, rouge couleur vie, envie, désir, esprit des flammes, esprit du vin, repas dans la joie, le corps est en fête. Les hommes retirent le gilet pesant, retroussent les manches. Les femmes en trouvent légèrement le corsage et s'éventent d'un revers de serviette. Chaleur en dehors, chaleur en dedans. Sensualité
à fleur de peau. Regards amoureux, échangés en bout de table, langage silencieux pour exprimer l'intime mieux que les mots. Ce couple se voudrait discret, mais comment cacher l'évidence? L'amour illumine le regard, le visage. Comme le soleil, il métamorphose, embellit tout ce qu'il touche. Une bouteille poussiéreuse vient accompagner les tartes croustillantes. Je reconnais le Jacquet, à sa couleur fanée, caramélisée. Le Jacquet, un vin vieux, interdit à la vente. Le vin qui rend fou, que l'on déguste à petites gorgées. Épuisés, ventre plein, les petits dorment comme dorment les enfants, confiants, totalement abandonnés au sommeil. Au coin de la cheminée, l'aïeul, lui, ne dort que d'un œil, l'oreille la moins sourde, bien tendue. Autour de la table, les souvenirs soulèvent des rires, remuent les cœurs aussi. L'heure est à la confidence murmurée, au temps suspendu. Même les flammes d'un feu alimenté font silence et ondulent mollement comme des danseurs fatigués. Dehors, la cabane ressemble à un bateau ancré dans le bleu de la nuit. La lune allonge l'ombre des arbres, aligne sur la terre travaillée l'ombre des souches alignées en renfort de sentinelle. Branches noueuses tendues vers le ciel, le vieil amandier prie pour que lui soit accordé quelques printemps encore. Présence palpable dans ce paysage bleuté où tout est lié, où tout se répond. Harmonieuse résonance. Une de ces nuits que l'on voudrait éternelle, avec cette merveilleuse impression d'osmose entre le ciel, la terre et l'homme. L'univers tout entier dans la paix et l'amour. Je plane, heureuse, rêveuse dans le rêve. Et puis, soudain, la nuit envahit tout. Une nuit noire, sans lune, sans étoiles. Plus de feu, plus de rire, plus de cabane, plus de traces humaines. Les ronces dévorent les pierres, étouffent le pauvre amandier
entre leurs griffes. L'obscurité me surprend, me pétrifie plus encore, ces grognements sauvages qui se rapprochent, ces formes massives secouant les buissons enchevêtrés, des sangliers, toute une horde, labourant à présent la terre, démontant les murets à la recherche de nourriture. Piétinement, lourd galop, souffle bruyant, frottement du crin contre l'écorce, je frissonne d'effroi. Le jour se lève enfin, après une interminable nuit, et puis la nuit angoissante revient, et les jours sans fin sur des terres de plus en plus abandonnées. Le rêve a perdu sa chaleur, sa lumière, délaissé les vignes, disparu les sentiers. À quoi bon remonter les murs écroulés, tailler les arbres, cueillir les belles grappes dont on était si fier autrefois? La vie sauvage a repris ses droits. Elle compose, décompose et recompose à sa guise, et souvent de manière équilibrée. Les hommes n'ont rien compris, ont tout gâché. Livides, je les regarde brasser leurs idées noires, patauger dans le néant, et ne les reconnais plus. Ils se barricadent à présent chez eux, yeux rougis par les écrans, tous atteints d'une maladie hautement contagieuse qui peut être mortelle. La peur de vivre. Déconnectés de la source, ils ont perdu le sens, la vraie connaissance, celle du cœur. Ils ont perdu la foi, le langage du monde, la joie. Ils ne savent plus communiquer, rêver, vibrer, ne se souviennent plus d'où ils viennent, où ils vont. Ils se perdent dans les jours, les saisons, en veulent au ciel et à la terre, à Dieu, même sans y croire. Je voudrais pouvoir courir, m'enfuir, quitter ce monde froid et obscur, retrouver la douce chaleur du feu. Mais on ne quitte pas un rêve devenu cauchemar. On le subit, on le boit souvent jusqu'à la lie. L'inconscient veut se faire conscience. Les rêves ne sont jamais vains. C'est du moins ce que je crois. Je crie alors de toutes mes forces, d'oser vivre et aimer, de se respecter mutuellement, respecter la nature, de s'émerveiller encore et toujours, d'honorer cette vie qui nous a été donnée. Je crie, ouvrez les yeux, regardez cette petite fleur fragile, cernée par le béton. Elle se bat courageusement,
pour un peu de soleil. Née fleur, elle est et sera fleur jusqu'à la fin. Elle donne tout. Elle donne le meilleur. Comme elle, remettez-vous debout. Mes paroles ricochent sur les volets clos. Je gesticule dans mon lit pour chasser les images, présage d'une chaleur humaine se réduisant comme une peau de chagrin, emportant avec elle les valeurs essentielles et l'essentielle joie. Le cri lancé en vain revient en plein cœur, déchirant ma poitrine. Bouleversée par une telle désolation de l'âme, je me réveille. Un rêve, Isa, ce n'est qu'un rêve qui aurait mal tourné. J'ai si froid, mal en pleurer. Il y a des lieux que nous aimons profondément, d'un amour fidèle, amour d'une force incroyable, inexplicable. Lieu de résonance où le corps semble s'effacer pour n'être plus que regard, un regard qui se perd pour se fondre dans le paysage, épouser la terre, l'eau et le ciel, tout ce qui vit, tout ce qui vibre. Lieu sacré, mystique, où notre âme se pose, se repose, trouve la paix, retrouve d'autres âmes, qui sait. Quelques mois plus tard, ce lieu aimé m'appelle et je ne peux lui résister. C'est le printemps, la vie renaissante, la nature en fête. Je reprends le sentier avec le souvenir encore brûlant d'un rêve bouleversant, passage fulgurant d'une nuit étoilée à la nuit la plus sombre qui soit. La cabane est bien là, debout sur ses 4 murs de pierre, avec des tuiles couleur terre. Mon cœur bat de plus en plus fort à chaque pas. Sur les branches de l'amandier noueux, les fleurs rose porcelaine dégagent un doux parfum de miel qui affole bourdons et abeilles. Une main d'homme plante des clous dans le bois neuf de la future porte. Une joie immense m'envahit. Là, sur le muret, j'aperçois une plume d'oiseau. Je la prends délicatement entre mes doigts. Merveilleux cadeau d'une aile, merveilleux signe du ciel. Gratitude.
sur le bleu infini, je trace avec elle ces mots couleur espérance. Que le feu de joie